ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang me hkam madat nga ai, tsawra nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai ntoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 11 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta, rum hpang 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lahkawng lang ngu na Paska laban shani rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a matsan dum lama ai laban, Divine Mercy Sunday mung rai nga ai. Ndai laban shani hta nawku hpung gaw Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe sakse hkam ai lapran hta aten ladaw a kabu gara ai lam hpe matut nna manu shadan nga ai. Hkinjawng agyi ni, ningbaw ningla ni, Hkristu hpe wudang hta jen da na matu maw mawn ai ni yawng, teng sha nga yang, shanhte a aten na kam shut ai Thomas a shut shai ai sakse ni hpe ninghkap nna, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw teng sha hkrung rawt wa sai, ngu ai kabu gara shiga hpe matut nna hkaw tsun na matu laksan anhte ni hpe hkang da nga ai. Yup pyaw mat wa sai ni yawng a shawng nnan na asi, Hkristan ni a myit mada shara, anhte a kabu gara lam rai nga ai, hkrung rawt sai Hkristu hpe shagrau na matu shaga la hkrum nga ga ai. Anhte a hpung shingkang hta kabu gara nga na matu, ndai aten hta nawku hpung a shaga la ai lam hpe hkum sahkra htai ya ra ga ai. Ahkyak di gaw, shi a matsan dum lama ai hte Hkristu a hkrung rawt ai hpung shingkang hta mung, shi a mungdan hta mung, shang lawm lu na matu, anhte hpe shaga la ai, anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang hpe chyeju dum ra ga ai. Anhte gaw teng sha Aleluya amyu rai nna, ndai aten hta anhte a kabu gara ai lam a lachyum gaw Hkristu rai nga ai. Dai ni na, Kasa laika daw kaba 2 hta moi na Hkristan hpung hpe ka-up da ai myit rawt ai lam nnan, tsawra myit nnan, wenyi nnan hpe bai tsun dan da nga ai. Yuda masha ni hpe hkrit tsang ai hte zingri zingrat hkrum ai amyu langai mi, ya gaw nden marai rawng ai amyu langai mi de galai shai wa sai. Ya gaw shanhte kadai re ai hte shanhte a sali wunli nnan hpe gumrawng gumtawng nga ma ai. Dai sali wunli gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hta shanhte shang lawm lu ai lam rai nga ai. Shi gaw shanhte a kabu gara ai, tsawra ai, kahkyin gumdin ai hte sakse hkam lu na n-gun atsam a npawt nhpang rai nga ai. Dai gaw, Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw anhte a matu mung galaw ya nga ai. Anhte hpe ga npu kaw na rawt la nna, anhte nga ging ai shara hta hkrak sha tawn da ya sai. Tsun ga nga yang, anhte hpe bai gram lajang ya sai. Shi a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a Paska aum padang mahkawn hkawn ai zawn, kabu gara ai lam hpe bai gram lajang ya nna, anhte a htawm hpang prat hpe htoi tu shangun ai. Ndai chyoi pra ai shana a atsam gaw, n hkru n kaja ai lam yawng hpe shaprai kau ya ai, mara hpe kashin kau ya ai, mara n kap ai lam hpe bai galai shai ya ai, yawn hkyen hkrum ai ni hpe kabu gara lam jaw ya ai, hkrung rawt sai Hkristu hpe sakse hkam nga ga, nga ai padang mahkawn hte maren rai nga ai. Chyum mungga daw 2 hta Karai Kasang anhte hpe manu jahpu n jaw ai sha, matsan dum lama ai lam hpe Petru myit maju jung shangun nga ai. Ndai matsan dum lama ai lam gaw, shi a shi shadang sha ni hku nna anhte hpe bai shangai wa shangun ai. Shi a tsawra ai Kasha Yesu Hkristu hpe si ai kaw na jahkrung sharawt ai hta anhte hpe shang lawm na ahkang jaw ai hku nna, anhte hta ngang kang ai myit mada shara hte galoi mung n hten n run ai, Galoi mung n ginsha ai sali wunli a ga sadi anhte a matu tawn da ai. Ndai ga sadi a n hkrat sum na ngu ai ga sadi shatup lu na matu, ndai manu jahpu n jaw ra ai ga sadi hpe hkan sa wa na lit nga ai. Hkristu gaw anhte a Karai Kasang a kashu kasha ni yawng a matu hkye hkrang la ai lam hpe hpaw ya sai rai tim, hkap la ra ai, hpaw ya sai rai tim, dai hpe hkap la ra nga ai. Dai de du lu na matu, anhte shakut shaja ra ai. Anhte hkam la ra ai rai tim, n hkam la ra ai rai tim, Hkristu gaw shi a hkrung rawt ai marang e hkye hkrang la ai chyinghka ni hpe hpaw ya sai, ngu ai hpe n galai shai ya lu nga ai. Yesu hkrung rawt nna, hkrung nga ai ni hte si mat ai ni a madu re ai lam hpe sakse hkam ai hku nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta nga nga ai tengman ai Karai Kasang a kashu kasha ni yawng a matu sumsing lamu gaw madi shadaw ya nga ai. Dai majaw Petru tsun ai, ndai hkye hkrang la ai lam hpe hkam la na matu ra kadawn ai lam gaw makam masham rai nga ai. Nanhte a makam masham a marang e Karai Kasang a atsam gaw nanhte a matu hkyen lajang da ai hkye hkrang la ai lam hpe aten jahtum e dan dawng wa ai aten du hkra, nanhte hpe sin nga na ra ai. Dai gaw nanhte a matu kabu gara ai lam kaba rai nga ai. Rai sa, teng sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham chyu sha Hkristu a hkrung rawt ai lam hta anhte hpe hkum tsup ai hku shang lawm lu na re. N mu lu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 20 hta ka da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Hkristu gaw shi a sape ni a man e shi hkum nan hpe madun dan nna, Htawma a hkrit tsang ai hte kamshut ai myit hpe mung maren sha shaprai kau ya sai. Shi a sape ni hpe ahkyak ai kumhpa jaw ya ai, simsa lam a kumhpa, Chyoi pra ai Wenyi a ntsa hpe jaw ya ai. Teng sha nga yang, shanhte hpe sakramente minista ni hku nna, mara raw sakramentu bai nna, tsabyi sun hta bungli galaw ai ni hku nna, lit hpe ap ya sai. Ndai lam hta anhte myit ung ang ai ni hpe makawp maga ai, san pra ai, Htawma galaw ai lam hpe sadi ra ai. Hkristu hkrung rawt sai ngu ai hpe kam na matu, shi n loi ai. Shi gaw kaga sape ni a sakse hpe ningdang kau ai. Grau sawng ai gaw, Hkristu shi nan dan pru ai shaloi, shi a ningma hkang ni hpe madun dan ai aten du hkra, shi re ai hpe n kamsham nga ai. Kabu gara shiga hpe sakse hkam ai shaloi, kamshut nna yak hkak shangun ai ni teng sha nga nga na re. Ndai lam ni yawng nga timung, dai ni Htawma hpe galaw dan ai zawn, shi hkum shi nan shanhte hpe kam shangun na matu, Karai Kasang kaw hpyi nem ra ai. Shanhte a n kam n sham ai lam, baw ja ai lam ni a majaw, anhte myit ru myit tsang ai lam n nga ga. Anhte galaw ra ai gaw, shiga hpe htawn tsun nna, hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu hpe kam shangun na sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Hkristu shi nan n galaw ai rai yang, Htawma hpe kam shangun na zawn re ai sape ni kaw na tsun shaga ai lam ni law law n nga ai majaw rai nga ai. Tsun ga nga yang, anhte a sakse hkam ai lam hpe Hkristu shi nan madi shadaw ya nga ai. Shi gaw anhte sakse hkam ai ni a prat hta shi ra sharawng ai aten hta galaw nga ai. Dai majaw, Hkristu a sape ni hte kasa ni zawn, dai ni Hkristu anhte hpe lit jaw da ai Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte Yesu Hkristu teng sha si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai lam hpe mungkan ting hpe matut nna ndau shabra na matu matut hkawm sa wa nga ga. Shi gaw ndai aten hta anhte a kabu gara ai lam a lachyum rai nga ai. Hkrung rawt sai Madu hpe sakse hkam ai lam hta anhte hkrum katut ai Htawma a lam hpe anhte myit tsang ai lam n nga ging ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw anhte hpe kam shangun na hpe chye ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni e, ndai aten hta Karai Kasang anhte a matu galaw ya ai lam ni a majaw, shakawn kungdawn shara hte rau ndai hku mahkawn mangwi ga. Madu gaw mai kaja nga ai, shi a tsawra myit htani htana grin nga ai majaw, shi hpe chyeju dum shakawn nga mu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Shawng de Sumra Bum Jau Aseng, Sumra Bum mung shawa si rung wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Hkristu hta hkungga let RVA shiga hpe n hprai sha madat hkam la nga ai makyin jinghku ni hte myit sum manaw manang ni hpe ngai shayi sha kaw nna, chye da ai hpaji ni hte RVA madat hkam la nga ai ni yawng hpe n-gun jaw tsun mayu ai gaw, anhte myu sha ni, manang ni hte shachyen shaga yang, ning ning shing n rai, ahkri, atsa, nang gaw hpa baw amyu ru sai rai, bai htinggaw mying gaw kaning nga kun, ngu nna hkrak tup san ga, anhte nkau mi gaw htinggaw mying bung timung, ru sai mying n bung ai nga ai. Dai gaw anhte nbang myu ni ma lawm ai, anhte nbang ni gaw nhkum nbang, maran nbang, marip nbang hpan nga ai re. Dai gaw bai, anhte nhkum ru sai gaw, gam ja nhkum, naw ja nhkum, la ja nhkum, si nhkum, share hkum hpan nga ai. Bai Gareng myu kaw ma nhkum Gareng, lahtawng Gareng amyu nga ga ai re. Dai majaw, anhte hkrak tup san la nna shachyen shaga hkat ga, anhte shachyen shaga yang, jasam kaw na jinghku tai wa ai re. Bai anhte online ntsa kaw sha hkrum nna hkau ai rai timung, shachyen shaga hkat yang, jinghku majing tai wa ai re. Dai majaw, shachyen shaga ai lam hta n lagawn ga ngu, ngai mu mada lu ai lam hpe garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, myit dum nga ai, Awng Me Tit kaw shanu nga ai, aning shawng Lamai kaw dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai ya ten hta, Namsan Yang Lawk 5, Hka La kaw shanu nga ai, kana rai nga ai, Htang, Magawng Kai, Magawng Lu, yan nau ni myit mang ai lam yawng awng dang lu u ga ngu, ngai kanau hku nna akyu hpyi ya let, ngai hte rau jawng lung lai wa sai Hpakan Mawan Ji Lawk 4 hta shanu nga ai, aning Maran Roi San hte Sam manang rai nga ai, Ma E Hkai hte Hpakan Nam Ya Lawk 3 hta shanu nga ai manang jan Lahtaw Bawk San, ngai hte rau hkuhkau lai wa sai manaw manang ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga hte, Namsan Yang mare Lawk 5 hta shanu nga ai sara La-ung La San hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai. An nu ni a nta nnan hpe Karai Kasang a shaman chyeju hte gaw gap la lu sai nta hpe sara La-ung La San kaw nna nta tingshawn akyu sa hpyi ya sai majaw, sara hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Bai nna anhte nang ngai n nga, nta nnan kaning sha re ai rai timung, tinang a dum nta hpe Karai Kasang kaw amnawng akyu hpyi let shanu nga ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Tingkaw Chyam ai mahkawn da ai, Tanai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw htawt si shanu nga ai Jan Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, myit dum nga ai Hpu Ba Labya Brang Seng, Hpu Doi Labya La Nu, Ashawng Hkawn Ja, Kanau Hkawn Awng ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu hte, an nau ni ya na zawn hka bra nga ai rai tim, lani mi na aten hta bai hkrum zup lu mi ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sumta Bum Jau Aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten anhte Myanmar mungdan hta majan tsinyam hte ana ahkya majaw, ruyak jam jau hkrum sha nga ai ni yawng, lani mi na nhtoi hta ngwipyaw simsa wa mu ga, shim lum ai, hkam jan lu ai chyeju Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan hta shanu nga lai wa ai Monica Maran Adim kaw nna, manang ni rai nga ai, Alat Lu Mai, Sinwa Lu Mai, Jangma Bawk Nu, Aning Marip Hka Nau, Maran Hkawn Shawng, Dashi La Ring, Htingnan Naw ni yawng du nga ai shara kaw na, ba hkoi hkap madat la mu ga, marit myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Singbu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, Rau Buga ginwang kata Htingbu makau grup yin na mare kahtawng hte, Kahtan Kawng mare na tsawra ai makyin jinghku manaw manang ni yawng hpe marit myit dum let, buga na kanu kawa ni hte manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte madat hkam la lu mu ga matu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Labang Tawm Num hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Tanai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945154477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.